Eriizooba n'ebiro 23 okwezi n'okwa 10 omwaka ogw'2024. Niinyenda kukurutsyayo aheeru aha nindeeba ka weather kayenda kubamu ak'embeho, abataine emitaka, abataine jaketi na za jampa tibashemererwa. Enjura eriyo yathreateninga kubateera, ningira ngu omu bicweka ebitari bya Mbarara aho omu tawuni mwagitunga. Omuyaga omunkye eshaaha ezarugaho kwonka abantu nibatambura hati omu bizinesi zaabo. Ninkukurutsyayo wakyera naitwe omu programs Morning at Sky, twarugamu twaza aha omu movies aha aba firimu mwashemererwa, aba lunch time request ningira ngu music yanyu mwagireeba, ebyeshongoro byanyu mukuba nimushaba, aba messages ezirikusindika za videos babibateera. Shaaha 8 mpaka shaaha 9 nanye ninta hamwe n'ekishaayi kwenda kuhitsya amakuru agari omu sports. Ni Job Kato kandi turi aha Sky TV. Nituza kugyenda kumwe nitugaanirira aha by'emizaano, puroguraamu n'ekishaayi ekirikumanya ngu tiimu yaawe ku ezaanire nari eihanga ryawe ku rizaanire nari omuzaani ou orikukunda ebi arikukora otabuka oba ori aho obundi twija nitumanya ebirikugyenda omu maisho. Tubaire twineho omupiira. Match day one eya Western Regional League eyabaire etazaanirwe omu wiikendi, omupiira ogwa Sendiowa hamwe na Mbarara City guzaanirwe nyomwabazyo. Tiimu ya kuriya omuri Byanamira nayo habaireyo omupiira nyomwabazyo omu Honourable Herbert Tayebwa Christmas Cup. Omuri Mawogola ekikopo kya Honourable Sodo nakyo nitukiforowinga nakyo nituza kureeta results aho. Aba Arsenal Bwanyima ya win ya 1-0 narishi goolo emwe ahari busha nyekiro, batungire injury endiijo eya Riccardo Calafiori nabaasa kumisinga omupiira gwa weekend baaba nibazaana na Liverpool. Coach Xabi Alonso owa Bayer Leverkusen nawe yaaza aha lisiti y'okugira ngu nabaasa kureplacinga Erik ten Hag na Real Madrid nemwenda na Man City nemwenda kugira ngu abe niwe yaaza omu bigyere bya ba coach bashatu abo. Omuzaani Junior, Vinicius Junior wa Real Madrid hati nawe batandikire kumunineminga nari batandikire kumuha ekikubyo kya champion man kugira ngu goals ezo naziteera omu dying hours. Ndikuza kuruga aha nyima mbagambire ngu nitubaasa kureeba repeat y'omupiira ogwabaireho ebiro bibiri okwa mukago gwa Champions League ogubaire guriho nyekiro. So Real Madrid erugire enyima omu first half babaire bagiteire goals ibiri ahari busha yarugayo. Kandi yaawininga ogwo mupiira aha margin ya goals itaano ahari ibiri. Tiimu ya Aston Villa Unai Emery noshusha ngu record naakizikora, nawe arugireyo omupiira gwe gwa kashatu gwa Champions League yaagugoba gwa nyekiro yaaguteera goals ibiri. Ni bingi ebi turikuza kuba nitukuheereza eizooba eri. Ka tutandikye n'eby'emizaano ebyaitu ebiri aha omu region, omu Western region nana omu bicweka ebi turahikyemu aho. Abazaani b'omupiira. Ogubaireho ogwa nyima Habizana nagambire ngu habaire hariho omupiira ahagati ya Rwenjubu hamwe na Byanamira kandi Rwenjubu ebaire etayaayise Byanamira owaayo, Rwenjubu beitu baagishanga omuka baagiteererayo goal emwe ahari busha. Egi ni Herbert Tayebwa Christmas Cup erikuzaanwa omu ishaza erya Kashongi kandi finals niziza kubaho okwezi kwaba okwa 12 so nibazaana group stages eya nyima ebaire eri group D. Kandi nikwo egyenzi ereeta omupiira. Omupiira gwabo aba bakaba batakaguzaanisa ebaire match day one omu group egi, group D, aba Rwenjubu Byanamira yabatayayira yabateera goals, goal emwe ahari busha. Kandi tureebireho abahagizi n'abazaani ababaire bari omu mupiira ogu barikugambaho oku omupiira gugyenzire na n'okwetebeekanisa. Ningira ngu ahabw'akaire tutungye amaraka g'abahagizi na n'abazaani abari omu kishaayi omupiira gwa Rwenjubu na Byanamira. Barikutushoboorora oku gugyenzire n'ekikopo eki nikiza kumanyisa ki tournament egi ebaireho kuri omu ishaza erya Kashongye. Turikwetebeekanisa coordinator na Frank Zaga namanywa nka Zaga kwonka ni Frank nawe ni coordinator waayo nawe ayongyeire kugira ngu ekikopo eki kiri omu match day 3 tiimu kandi nibazaanaho omu izooba rimwe bahuumuraho erindi. Group endiijo neeza kutandika eizooba ry'orwakana ezaane kureeba ngu tournament yaagyenda omu maisho. Season ehweire ogwo n'ogwa Sendiowa nitwenda Kashongi. Season ehweire nari shi Christmas yahweire hakabaho tournament niyo emwe eya Herbert Tayebwa eya Christmas beitu ku yaabaire neehendera yaaturaganisa ngu tiimu eya Kashongi eyaarabaho neeza kuba neejwekyera eishaza eri kuza ahaiguru. Obwa hati ekaremwa kukorofayinga kuza omu regions. Ekaremwa kukorofayinga hati neezaana emipiira ya district eri omu District Football Association, DFA. Abo n'abazaani ababaire nibeetebeekanisa kutandika omupiira gwabo ahagati ya Rwenjubu hamwe na Byanamira kandi omupiira ogubaireho aha kishaayi ekya Rwenjubu Nyamwabazyo Home team eruuzingire kandi. Gooro eteebirwe egyo ebaire neebahura omu gurupu ei beebembirwe hati, Rwanyangwe niyo ebembeire gurupu egyo, Group D, then Byanamira ekakurataho egyo eteire aba Rwenjubu Nyamwabazyo, then Rwenjubu ekaza omu kyakashatu, then Kitabo nayo bakaba bagiteire aba Rwanyangwe, Kitabo niyo eshembire omu gurupu egyo. Tuheereze abahagizi haine ebi bagambire aha mupiira gwa Nyamwabazyo na n'oku gugyenzire n'obu barikusuubira kugira ngu n'obu baabaire bataayayiirwe nibasiima tournaments nk'ezi kuba nizibaho ahabw'okugira ngu nizongyera aha talent y'eminyeeto omu kicweka nikyo kimwe. Amazina gangye nibanyeta Ainamani Elias, kaputeni wa Rwenzori omukuru wa Rwenzori kandi eyetayayiise omuruka ogwa Byanamira. Omupiira ahi gwaza kuhwera Byanamira yatsinda na goolo emwe ahari ziro, goolo eri eya penaliti kwonka nkanye nka kaputeni penaliti tinkagiikiriza ahakuba omuntu omupiira yagukwata akaba yagukwatira penalty box. Nasiima abahagizi, omupiira gwaba murungi twasinga goolo emwe ahari ziro. Ninsiima MP waitu otutereireho ekikopo kandi omupiira gwahindurwa gutaine nshonga yoona. Ninsiima n'abahagizi n'abazaani bangye mbwenu n'ebyo twasiima buri omwe weena omu kikurizo kyangye. Nyowe ninsiima omupiira ogu kugira ngu gwatandika gye omu busingye kandi gwagaruka gwahwa omu busingye. Mwafukaana babiri haine arikuteera ahansi mutaahi we. Mbwenu niinyikiriza ngu Byanamira yaagira na goolo emwe Rwenjubu ahari ziro. Aho nareebeka yaaba ahagati. Nimpiga abazaani boona kuguma baine omutima nk'ogu ogu twatwine aha kishaayi aha, hakasigara tournament yaitu ehendere. Ogwe ni Kabogoza owahererukayo nawe nasiima Honourable Herbert Tayebwa ahabw'okugira ngu akataho tournament egi eya Christmas. Coordinator narishi okuriire okutebeekanisa emipiira egi Frank Zaga nawe atugambiire group oku egyenzire, next group neha erikuza kuba nekurataho kandi emipiira egi neyorekyerera ki baaba nibahendera omwaka ogu ahakuba finals niziza kubaho omwaka gurikuha. Egi ni geemu yaitu yakabiri omu guruupu D. Guruupu D harimu tiimu ziina. So Byanamira na Rwenjubu zibaire zitakazaanire geemu yoona. So hati Byanamira aihireho points ishatu na Rwanyangwe baine points ishatu. So hati ebaara Rwanyangwe, Byanamira egikuratiire then hakurataho Rwenjubu hateekaho Kitara. So. Omupiira teine nshonga, omupiira gwaba gutaine nshonga abantu baine abazaani baine talenti kandi titukafuniremu challenge yoona, omupiira guri gye tigwine nshonga. So orwakana niinyeta abantu boona baije Kitura aha kishaayi hariho omupiira ogundi ogwa guruupu ya guruupu A nk'oku guri omupiira gwa kashatu Mbarara n'erikuba neezaana na Nyaburungu. So Mbarara n'erikuba neezaana geemu yaayo eya kabiri. Mwijukeho Moya ekaba yaasingire omupiira gwa aha kishaayi Moya akateera goals ibiri ahari emwe erikuteera Kigambo. So ni geemu yaayo eya kabiri ku eraagisinge neeba yaaza aha mutwe gwa table na points mukaaga. So niinyeta abantu boona mwije tournament teine nshonga titukagifuniremu challenge yoona abazaani bari gye tiharimu injuries z'amaani. Abo ni abarikutebeekanisa ekikopo ekya Honarebo Herbert Tayebwa kuriya omuri Kashongi ahabwa Christmas Cup n'okwenda kutunguura entaranta still omu ishaza niryo rimwe rya Kashongi omu disiturikiti eya Kiruhura. Aha Sande ebiro 27 hariyo tournament endiijo erikuza kuba launched officially erikuza kutandikaho omu ishaza eryo ebiro 27 okwezi oku neeza kuba eri Sunday aha kishaayi ekya Kashongi 2 Primary School. Kashongi 2 Primary School nihaza kuba hariho tournament eraabe neeba launched ekiba okirekire. Kashongi 2 Primary School hariho launch eya Honourable Tumuramye Genensio ogwo akabaho omuny'ishengyero ahabw'ishaza erya Kashongi so nawe omu kwenda kutunguura etaranta na n'okwenda ngu eby'emizaano Kutunguukye omu ishaza rya Kashongi omu disiturikiti ya Kiruhura ebiro 27 hariho tournament endiijo eyakuza kuronkingaho. Omupiira gubaire niguza kuba aha kishaayi kya Kashongi Playground kwonka bagwihaho bagushifitinga bagutwara aha Kashongi 2 Primary School. Aha Sunday tweshangyeyo nihaza kuba hariho Kitura neeza kuba nezaana na Kashongi amagomborora ago abiri egomborora eya Kitura na n'eya Kashongi niziza kuba nizikwatagana ahari shaaha munaana z'eihangwe then bakuronkinga officially kugira ngu emirika nayo egyende ezaane then kibanza okwezi okw'okubanza finals niziza kuba ziriho eza Honourable Tumuramye Genensio Christmas Cup. Twarugayo okwo. Kuri omuri disiturikiti eya Sembabule omu ishaza erya Mawogola ey'amatemba nayo hariyo toonamenti eriyo neegyenda omu maisho eya Honarebo Sodo. Sodo nawe nigwo muringo gumwe nka naakugize ngu abeebembezi abamwe bakaba nibenda kutunguura talent nibatandikaho toonaments nk'ezi kwenda ngu eminyeeto etakaaba reluctant nari shi etakaabura eby'okukora ekaza omu mirimo omu bintu ebirikusiisira ebyanga byabo. Sembabule Comprehensive eizooba rya nyimabazyo omu mupiira mbirikuruga aha nkushomogambire emipiira erikuza kuzaanwa ahari shaaha ikumi kandi Sembabule Comprehensive etaire Chabi goals 3-1. Ogwo n'omupiira ogubaire guriho nyimabazyo ahari shaaha 10 dakiika 30 aha Saaza Grounds kandi still tiimu ya Kigando, Kigando nayo ahari Kigando Playground egwire 0-0 na tiimu ya Kyetume FC gube guriho nyomwabazyo. Still eizooba rya nyomwabazyo omupiira ogundi ogube guriho n'ogwa Kyebando B FC ebaire nezaana na Sembabule Town Council kandi ahi tureebire Sembabule Town Council erikurugayo ahari Kyebando Playground ekateera Kyebando goolo 1-0. Egyo ni league tournament nayo erikugyenda kuriya omuri Mawogola North eya Christmas Cup eya Honarebo Sodo Kaguta. Emipiira endiijo erikuza kugyenda omu maisho, toonamenti egyo tekahwaire. Eizooba eriizooba ebiro 23 hariho emipiira endiijo erikuza kugyenda erikuza kuzaanwa still omu ishaza niryo rimwe erya Mawogola North kandi nitureebaho tiimu ya Nanseko FC neeza kuba neezaana na Nambirizi ahari Nanseko Playground shaaha nizo zimwe shaaha ikumi n'ekicweka. Then Kikoma nayo eriizooba neeza kuba neezaana na tiimu ya Mitima FC. Ezo ni clubs, abazaani nibeekoramu omurimo bajwekyera emirika yaabo n'ebyaro byabo so bazineeminge nibagyeta Kikoma FC neeza kuba neezaana na tiimu ya Mitima ahari shaaha ikumi n'ekicweka eriizooba ebiro 23 ahari Kikoma Playground. Then Orwakataano nibaza kuhuumuramu nyenkyakare. Orwakataano nihaza kuba hariho omupiira ogwa Mbuye FC. Neeza kuba neezaana na Nyakatabo FC. Ebyo n'ebiro 25 Orwakataano orwa wiiki egi. Nibaza kuba bari ahari Mbuye Playground. Then nazo results ez'eriizooba niza kuba nitu updatinga. Na nyenkyakare twaza kugaruka nituza kuba tuziine kukugambira tiimu yaawe oku ezaanire na na tournament egyo oku eriyo neegyenda omu maisho. Eky'omugisha kugira ngu next week emipiira egyo nituza kuba nitugibahitsyaho ahakuba nituza kuba turi aha ground. Turikwenda kubamanyisa tournament oku erikugyenda omu maisho. Omu big league, omu regional league, regional league nayo eriyo neegyenda omu maisho. Mbaire naagigambiireho tiimu ya regional league, tiimu ya Boma niyo eyebembeire table egyo. Waaruga ahari Boma eine obubonero 6, egi niyo erimu Boma, erimu Kaaro Karungi, erimu Buhimba. Boma niyo eyebembeire table egyo eine obubonero 6. Kaaro Karungi, egyo ni match day 3 omu mipiira eshatu ezi eine points 6. Kaaro Karungi omu mipiira eshatu ogwije ekaguhangura obu yaabaire neeza ndaha owaayo omuka eine points 5. Buhimba niyo eri omu mwanya gwa kashatu eine points 5. Then Kigezi Homeboyz erikuruga kuriya Kabale nayo eine points 4. Calvary eine points 4 then na n'ezindi. Ogwo omupiira gubaire guriho ogwa nyima ogwo n'ogwa Regional League, n'ogwa Western Region League. Omupiira ogwo naanakugambiireho na nyima nkugize ngu gubaire gutakazaanwa ahakuba ebaire match day 1 ahagati ya tiimu eya Sendiowa FC. Sendiowa FC neeruga omuri Bushenyi ebaire neezaana n'aba Mbarara FC erikuruga omuri Mbarara City omu ebaire ejwekiire aba tiimu erikuzaana omupiira guhweire goolo 1-0 okwihaho kugira ngu aba Mbarara FC baaboneze baateebaho goolo aho baagishara reef yaagira ngu tehikire beitu aba Sendiowa baija baateeba goolo egyo omu second half kandi eizire ekabahikiza aha kamariirizo nari shi ekaba bwanyima ya ref ayongyiremu edakiika ishatu omu kyenda kwija kumara omupiira ogu kandi Sendiowa ekawininga na n'obubonero bwayo bushatu ekabutwara ahari away win kandi omupiira nikwo gugyenzire gutyo. Tureebireho abazaani nangwa na n'abahagizi na ba coach barikugamba aha mipiira. Coach wa Sendiowa Yasin, Yasin ashoboreire away win eki erikumanyisa kandi guri omupiira gw'okubanza. Tuheereze Yasin. Ogwo niwe kooki wa Sendio wa FC erikuruga omuri Bushenyi. Omupiira ogwo gubaire ahari Kakyeka nyomwabazyo. Atugambire ekishushani ky'omupiira oku kibaire kiri, nawe nk'omuntu kutunga away win kandi eri first match. Agizire ngu tiimu egi naagireebereramu kugira ngu obundi omu season nk'emwe ibiri aha omu maisho nayo ekaaza omu Star Times Premier League. Amanya gange nze Mayimba Yasin Abudu. Omupiira tutandise liigi yaffe olunaku olwaleero. Twebaza Katonda olw'okuba nga tusobola okugujjamu obubonero obusatu. Manyi ttiimu yaffe eno mpya yakajja but okufuna obubonero obusatu ku mupiira ogusooka kintu kyamaanyi nnyo. Nebaza abazannyi bange olwa hard work gye bataddewo ne ba opponents okusinziira embeera gye batutaddeko, so believe game ebadde nnungi, it's not a bad start, entandikwa si mbi nga bwe twetegekera emipiira egiddako. Tuddamu kuzannya Buzibwera ewaka ku Sunday. Yes, naye nga nebaza abazannyi bange olw'embeera gye bataddewo, performance, character yonna ne opponent resilience, but it was a good game all in all since it was the first game, so we believe to have better games coming. Okay, ogwe ni coach wa Sendiowa kandi mbaza kuba mbazana Bwizibwera second game neza kuba yatayayire owabo kuriya omuri Bushenyi. Bambarira City bagizire ngu abazaani babo bakakyererwa kuhika omu nkambi, omu kampu y'okugira ngu baze kutrainingwa bakakyerererwa. Ekyakabiri, babe baine injuries, nibyo kizibu ekibateerize kandi babateera na goolo eyo bateebere na goolo ei bashazire omu first half. Coach Faizo agizire ngu ebintu bishatu nibyo bimuteerize omupiira gw'okubanza kandi abaire ari omu katuheereze Faizo ayeshoboororere ebigambo ebi. Amannya nze Coach Faizo, coach wa Mbarara FC. Tusambye omupiira tuluzinze, tubaddemu n'obuzibuzibu. Tubadde abazannyi abamu balipotinze late mu camp, so nga tulina okusooka ate okwetereeza, naye next game tugenda kuddayo twetereeze tulabe nga tuwangula. Batukubye naye tetunaba kuva mu game, tulina okuddayo twetereeze, tujja kuwangula matches endala. Obuzibu twatungamu obuzibu, nakugambira ngu abazaana bamwe biza late akishayi babiri bataro baripotingire late, so ati baruho tuza kuguma nabo mu kampu turebe ngu next match. Faizo abazaani be ngu bakaripotinga late omu nkambi ahakuba abo nibaba baine emirimo yaabo, ti club eri aho kugira ngu nibakwatira hamwe kugira ngu baine time frame y'okugira ngu baije babe bariho buri izooba, so nibaruga omu mirimo yaabo baija aho omu nkambi kwenda kutendekwa. Na injuries ezaaba baine, then aho kugira ngu abamwe tibazaane na n'okuteeba ari goal ei bakagishara, ebi n'ebintu bishatu ebyayekwasize kugira ngu bimuremeise omupiira ogu. Sendio wa FC ekaba yahikireho, ekaba eine omutindo kandi tureebireho CEO waayo nari chairman waayo Peter arikugira ngu okwenda ngu atunguure entaranta y'eminyeeto omu kicweka na n'okugira ngu omupiira gweyongyere amaani, ahakuba omupiira nagureeberamu business, hariho abarikuzaanira passion kwonka we naagira ngu ni business nagugobamu na n'omuntu orikuzaana omuzaani nabaasa kuguramu kandi abeho na family ye n'eihanga narishi nawe ayetaasize. Peter arikugamba aha mupiira ogwo ogwa Sendio, CEO narishi chairman wa Sendio FC. Peter Mugume, chairman wa Sendio Football Club. Kashanga club egi eri omu district league. Twagipromotinga with my colleagues kugiteeka yahika aha rurengo rwa region. Ebigyendererwa bya club egi n'okudevelopinga local talent omu baana bato kandi tuka identifyinga na talents ento tukazidevelopinga zikahika aha rurengo orundi. Ni encouraginga community ya Bushenyi kutuhagira. Being our first match ei twazanira away from with Mbarara FC kandi ei twabaasa kusinga, nituhamya ngu mwatwongyera obuhagizi back home for the return leg we should perform better. So nitubashaba obuhagizi abanyabushenyi na n'aba Western Region nka Sendiwa Football Club kugyongyeramu amaani tukagiteeka aha Super League. CEO wa Sendio wa Football Club arikugira ngu abahagizi mbongyeremu amaani, talent neeza kuba developed kandi eizooba rya Sunday nibaza kuba batayayise Bwizibwera hariya omuri Bushenyi aha home ground yaabo. Nanakugambiire aha Big League. Eriyo neegyenda omu mipiira omu maisho. Aha mipiira eshatu ezaanirwe, tiimu ya Booma niyo eyebembeire ekibinja eki. Omu Big League niharugamu tiimu ezirikukorofayinga, nibaija baihamu ezirikuza omu Star Times Uganda Premier League. So kikwate otyo kugira ngu erikurabaho. Booma omu mipiira eshatu ei ezaanire, niyo egi ewiningire emipiira ebiri mukaaga, then teineyo draw, ogwakashatu yaaguruzinga eine points mukaaga. Kaaro karungi. Eri omu mwanya gwa kabiri. Kaaro karungi egi ekaba eri Ibanda, abantu oda baija bagigura bagitwara omuri Ntungamo. So mpaka neeza kuzaana season then erikwija baije bahindure eiziina bagyete erya Ntondo eri yaabaire abagiguzire. So Kaaro karungi eine obubonero butaano omu mipiira eshatu, ekawininga gumwe yaadurowinga ebiri. Gaddafi. Gaddafi eri omu kyakashatu eine obubonero butaano nayo ekawiningaho gumwe yadurowinga ebiri. Then Buhimba Saints United FC eri omu kyakana eine obubonero buna. Kigezi Home Boys eri omu kyakashatu eine obubonero buna. Calvary eri omu kyamukaaga eine obubonero buna. Kataka FC egi eri omu kyakana nebanjibwa eine goolo emwe difference ei erikukizaho. Then Kinda Boys eri omu kyamunaana obubonero buna. Onduparaka nogijukaho omu Premier League ekaseerera beitu yagaruka ahansi omu kibinja eky'abaana then nayo ku erakukorifayinga season yaaza kuhwaho obundi ekagaruka ahaiguru. Eine obubonero buna eri omu kyamwenda. Emipiira eshatu Ntunga Stars eine obubonero bushatu, then Busoga United eine obubonero bushatu, Black Power bushatu, Paidha Black Angels bubiri, Maida eri kuri omu red flag eine akabonero kamwe, ekimeeza nikwo kyemereire kiti ekya Big League. Omu Uganda Star Times Premier League, nyimwazi habaire hariho omupiira, ndikuza kuruga aha nkugambiire ngu omukazi narishi head coach, interim coach wa Lugazi FC bwanyima wiiki ehweire barikwihaho Sadiq Ssempigi akaba sacked akabingwa aba Lugazi.